algatus ja mõte tuli brigaadiülema ja tagalapataljoni ülema koostööl siis, et kuna me ise siin alal oleme, siis kindlasti tuleks seda ala korrastada. Kuna ei ole siin võimalik nii sõita masinatega, kui on klaasikillud ja loomulikult toitustamine, mis on siin alal. Et hügeen ja kogu selline peab olema tagatud. Ja kui öösel siin patrullida ja liikuda ringi, siis on probleem, et keegi võib kukkuda, mida iganes võib juhtuda, et pigem jällegi see, et julgeolek oleks tagatud korrektne ja keegi endale viga ei tee. Ja tänu sellele siis võtsime paar päeva endale ja korrastame selle ala korda. No kindlasti põhiline koht on, kus on väliköök. Et seal oli alguses ikka väga prügi täis ja nüüd on juba suurem osaselt kadunud. Et saab ju istuda muru peal ka, et ei ole vaja kusagil plastikraamide peal istuda. Et seda kola on siin päris palju laiali ja nüüd on juba suurem osa tehtud. Eile tegime ja üleeile tegime, siis täna veel jätkame. Ja siis veidi ka korrastame siit ala ümbrust ka. Et seal on sõike olnaprügi, vanad akud ja pudereid ja taarat igast sõikest jama. Et jah, meeskond on tubli ja kõik teevad oma ülesannet, täidavad käsku ja nii saab töö kiiresti tehtud.